Jadi Tuhan itu kada kawa dihakikatkan, kada kawa dima'rifatkan, kada kawa ditilik. Tuhan itu kada kawa ditilik, kada kawa dipandang, kada kawa dirasakan. Tuhan tuh yang sebenar-benar Tuhan tuh. Nah itu tuh. Kada kawa dihayal dari Tuhan sudah. Jadi kalau hanya menyaksikan ini, amunya nang bujur-bujur kita kada pana dulu kalau kamu menyaksikan. Nah ini memanakan itu pahamannya di situ. Misalkan kita memakai ilmunya nih lah memakai ilmunya dah itu nggak ilmunya batu Allahu Akbar nih orang begawi kalau begawi Allahu Akbar lalu sadar ajen aku anak sembahyang ya kalau ya aku kita kan bisa orang hakikat sudah nih yuk kita pakai hakikat sudah lalu mendengar Allahu Akbar lalu terus stop aku anak sembahyang di hati nih lah aku anak sembahyang nih sampai waktunya sembahyang ya kalau berarti sembahyang kita batal paham lah masa seorang kalau belum lagi orang bujurnya bisa kalian orang hakikat mendengar ajan ya siapa cara pemakaiannya ayo siapa pemakaiannya jadi pembelanya tertilik diri batal sekalipun ia mengerjakan perintah itu karena kalau sudah orang dihakikatin itu ukhrija anin nafsi wal ijsam summa fakhrijul amir wa mukim patausilan ilaya keluarlah engkau daripada nafsumu keluarlah engkau daripada hatimu keluarlah engkau daripada nyawamu keluarlah engkau daripada dirimu hingga keluar engkau daripada amar dan hukumku niscaya sampailah engkau kepadaku jikalau engkau masih bernafsu berhati bernyawa bertubuh serta mengerjakan suruhanku sembahyang puasa zakat haji serta mengerjakan suruhanku dan menerima hukumku ini halal ini haram ini subhat ini mubah jikalau engkau masih menerima hukumku niscaya engkau belum bertemu aku dan belum sampai kepadaku dan hadisnya hadis kutsinya keluar engkau dari nafsumu aku hendak sembahyang itu nafsu masih iya betul kehendak itu arti nafsu itu kehendak diri kita tapi bolehnya bukan kehendak diri kita itu yang sejatinya bukan nafsu jadi bergeritik di hati keluar ikam dari hatimu kada ada lagi hendak kada ada lagi ya Allah minta ulun kada berduit ini apa kada ada lagi ngeri kalau ikam kayaknya batu lagi keluar engkau dari nyawamu jangan lagi merasa berusaha jangan lagi merasa hidup apabila masih merasa hidup batal keluar engkau dari batang tubuhmu jangan lagi memandang ada wujud diri apabila masih memandang wujud diri batal nah kalau sudah orang kada bernafsu lagi kada berhati lagi kada bisikan artinya nafsunya itu kada dalam itu ini lagi batu kada berhati kada ada berhandak lagi macam-macam batu lagi kada ada merasa hidup batu lagi kada merasa tubuh perlukah lagi orang ini mengerjakan suruhan Tuhan perlukah lagi menerima hukumnya kada perlu nang orang menerima suruhan Tuhan lawan hukum Tuhan itu orang masih ada wujud diri nang ada nafsu nang ada bahati nang ada benyawa rasa hidup nang ada betubuh itu wajib hukumnya itu dihukum syariat bahkan di hakikat pun masih syirik hadisnya gam makanya Jar Abdul Qadir Al-Jailani waktu sidin berkata-kata dengan Allah di dalam kasab manawi sidin tadi itu di dalam kasab manawi sidin tadi itu di dalam kolbu sidin tadi itu lalu ujar Tuhan wahai penolong yang agung katakanlah kepada para sahabatmu barang siapa yang ingin sampai kepadaku maka hendaklah ia keluar dari segala sesuatu selain daripada aku. Itu lagi jatuhan, maka keluarlah daripada batas dunia, maka engkau akan sampai ke akhirat.
Keluarlah engkau dari batas akhirat, maka engkau akan sampai kepadaku. Keluarlah engkau daripada jasadmu, dan keluarlah engkau daripada jiwamu, dan keluarlah engkau daripada hatimu, dan keluarlah engkau daripada ruhmu, dan keluarlah engkau daripada hukum dan perintahku, maka sampailah engkau kepadaku. Sama Abdul Qadir Jalani waktu di munajat lawan Tuhan, sama nang hadis nang aku baca nang hadis kursi tadi itu. Sama keluar jasidin ikam dari batas dunia, ikam hanya sampai ke akhirat. Jadi jangan ikam menggantungkan hidup ikam melawan dunia, jangan ikam bertuhankan lawan dunia, jangan ikam bertuhankan lawan harta. Apabila ikam bertuhankan lawan harta lawan dunia, ikam kada kau masuk ke surga, akhirat tu surga, kenikmatan surga. Tapi walaupun ikam sudah melepas dunia, ikam masuk ke surga, jadi Tuhan tetap ikam belum bertamu lawan aku. Tapi apabila ikam mencari dunia, sekadarnya aja, lalu ikam kada mengharapkan ibadah apa-apa kasan ke surga, kada ikam harapkan ikam beribadah kada kasan ke surga, ikam beribadah kada hendak terhindar dari neraka, maka ikam akan bertemu denganku. Artinya dari itu, keluar engkau dari batas dunia, maka engkau akan sampai ke akhirat. Keluar engkau dari batas akhirat, kenikmatan surga tadi itu, maka engkau akan bertemu aku ya Tuhan. Jadi apabila kita masih beribadat, hendak pahala, hendak surga, hendak apa aja, masuk juga ke surga, tetap karena melihat Tuhan. Karena kenikmatan yang paling nikmat tadi itu ya Tuhan adalah memandang diriku bagaikan memandang bulan purnama. Jadi pembelanya di dunia ini kita kadang marifat, pacangan kadang melihat Tuhan kena di surga. Pacangan kadang melihat Tuhan. Ini nang bahaya benar. Nah jadi karena di surga tadi itu ada juga orang nang masuk surga ada. Cuma seumur hidup sekekal seumur hidup tadi itu tetap pada kau memandang Tuhan. Bahkan ikamlah satu ulama ujar Datu Suban ujar siapa nang di Jawa tuh Sesi Jenar jar Sesi Jenar paling bodoh jasidin manusia itu mengharapkan surga, karena surga itu barang baru dicipta. Surga itu dicipta Tuhan juga ciptaan, tidak mungkin atau suatu waktu nanti bisa hancur surga tuh, karena surga tuh barangnya muhaddas, barang dicipta Tuhan. Makanya orang yang sampai kepada Tuhan ini kekal lawan Tuhan, gak ada berpisah, walaupun surga hancur tetap lawan Tuhan, paham nggak? Nah itu kamu Sesi Jenar tuh, jadi jasidin walaupun jasidin surga tuh, karena surga tuh jasidin baru diciptai juga setelah Tuhan menjahirkan nurnya tadi itu, lalu menjadi Nur Muhammad, lalu Nur Muhammad itu menjadikan surga, neraka, alam semesta dijadikannya. Ini jasidin ada kemungkinan juga bisa hancur juga jasidin, karena ini suatu muhaddas, barang baru dicipta. Karena nang kekal tuh hanya rejek Allah yang kekal, nang kada hancuran tuh. Nah jadi apabila orang kenal lawan Tuhan ini menyatu, artinya tadi itu kada lagi berpisah lawan Tuhan, walaupun surga hancur tetap. Itu kalau bahasa nang kita nang logika nang paling halus mana itu sudah. Nah jadi jangan lagi mengharapkan surga, karena surga itu hanya ciptaan juga. Cuma kiasnya tadi itu diadakan surga, diadakan neraka supaya orang menyembah Tuhan. Tapi nang kebanyakan menyembah di sini kadang-kadang lawan yang punya surga, lawan yang punya neraka. Di sini nang salahnya. Nah jadi kalau nyabi ibadah tadi itu, amunnya kita masih merasa takutan karena ada hukumnya, karena suruhannya, karena larangannya, karena perintahnya, kita masih ada di hati. Lalu kita menggawi pekerjaan ibadah tadi itu, puasa, haji, sembahyang tadi itu, maka semuanya itu hukumnya sia-sia. Sia-sia. Kalau orang yang sudah sampai tadi itu dirinya, inya kan mengereja lagi. Lalu nang sembahyang itu siapa? Nang sembahyang itu ngarannya syariatullah. Arti syariatullah tadi itu tiada lain daripada pekerjaan Allah yang disandarkannya kepada sudah yang bernama Muhammad. Nah Tuhan karena menggawi sembahyang itu, lalu nama menggawi itu Muhammad, karena Muhammad itu sebenar-benar hamba. Muhammad itu rupa insan itu wujudnya Muhammad. Nah itu dia, insan itu wujudnya Muhammad.
Ini jadi pahamannya tadi itu memang kalau nya pemakaian tadi itu orang hendak hendak belajar hendak membesarkan tadi itu memang nangka itu dulu. Memang itu lah. Nangka itu cuma hati-hati. Jangan nangka itu terus, harus ditingkatkan. Jadi amun ika masih merasa takutan, misalkan ada orang ngajian, lalu hati begetek, aku nih punya kada sembahyang nih, karena mengerjakan suruhan Tuhan. Itu ika bawa sembahyang. Kada dapat apa-apa juga. Kan sudah kubadakan kalau dari itu. Iya. Amun sudah kada bernafsu, kada bahati, kada bernyawa, kada bertubuh. Bawa lagi itu sembahyang. Jangankan lagi sembahyang bisi diri ya kada da. Jangankan sembahyang hidup aja kada. Jangankan sembahyang bisi hati ruh aja kada da. Jangankan sembahyang bisi kehendak nafsu aja kada da. Nah, apa hendak sembahyang? Nah, jadi sesuai aja kalau apabila sudah orang mengenal Allah, kada lagi kena hukum Tuhan. Kada lagi kena perintah Tuhan, kada lagi kena larangan Tuhan. Kenapa? Karena memang kada barang nang kada tu nang apa? Iyalah. Tak ada hukum. Nang orang nang kena hukum ni ada barangnya. Nang orang tak kena hukum ni ada barang bukti mengambil barang orang. Ada barangnya nih saksinya nih, kamu ambil barangnya nah. Makanya kamu kena pasal sekian. Tapi bila ada barangnya, kalau orang menghukum, pahami kamu bujur-bujur. Bukti juga. Pahami kamu bujur-bujur. Awalnya masih ada wujud kita, ada barangnya masih. Ini kira kena hukum. Ada barangnya. Apabila kita masih bernafsu, ada barangnya kena hukum. Apabila kita masih berasa bahati, kita masih berasa beruh, ada barangnya kena hukum. Apabila kita merasa hidup, ada barangnya pasti kena hukum. Apabila kita masih berjasad bertubuh, ada barangnya pasti kita kena hukum. Kalau bisa kada. Jadi nang orang-orang kena hukum nih, orang yang merasa wujudnya masih ada. Ini kena hukum sekalipun ini sepanjang umurnya memperbuat amal kebaikan, amal kebajikan, tetap kena hukum. Karena jar Tuhan tadi itu, apabila ikan masih mengerjakan suruhanku dan menerima hukumku, maka engkau tidak akan bertemu aku dan tidak akan sampai kepadaku. Jadi pahamannya kan memang kada sembahyang lagi kalau kok. Dan bujur tadi itu memang kita kada sembahyang lagi. Kenapa jadi naga itu kita kada sembahyang lagi? Karena kita memang sudah kada ada lagi. Mana sembahyang. Lalu nang sembahyang itu nang mengerjanya lain kita lagi. Lalu rahasia diri kita nang bangaran insan, yaitu wujudnya Muhammad. Nang ini nang benar. Nang ini nang benar. Nah jadi amunnya sudah sampai ke Muhammad, orang tuh sembahyang terus, kada bisa kada. Nah itu. Ini orang kadada guru-guru fikih itu nang membaca nang kayak ini, apabila ikam nih kada melihat Tuhan di dunia, ikam jangan kada melihat kadadanya membaca di situ. Nah jadi wajib bagi orang yang akhir balik tahu zat Allah Ta'ala. Kada bisa kada arti wajib itu, kada bisa kada tawar menawar. Wajib bagi orang yang akhir balik berakal, waras, tahu zat Allah Ta'ala. Amunnya orangnya balik kada berakal kada wajib. Amunnya orangnya balik berakal tapi kada waras kada wajib. Nang diwajibkan tuh balik, waras, berakal, maka inya wajib tahu zat Allah Ta'ala.